Kutyelelo lwakhe kwesi sikolo samabanga aphakamileyo iHilltown kwaMgqoma, umphathiswa wesebe lezemfundo kuzwelonke uSiviwe Gwarube udize ukuba akukho miceli-mngeni ngako enothi ithintele inkqubo yokufunda nokufundisa kwesi sikolo kulo nyaka. Uthe yona nto ebefuna ukuyibona kukuba wonke ubani usesikolweni ngale mini yokuvulwa kwezikolo. Currently, no major issues. However, as I've always said, our commitment must be that on the first day of school, children must be at school learning, because we need to have 8 hours of learning a day, 230 days a year. There should be no school day that is just simply going by because there are disruptions. We've always pleaded with communities to say, please help us keep calm in our schools, because it's about making sure that we're protecting teaching and learning time. Umphathiswa uGwarube usebenzise eli thuba ukukhuthaza abafundi bebanga lokugqibela kulo nyaka. Ukanti ke naba bafundi babonakalise umdla ngethuba bephulaphulela amazwi. Bade benza isibhambathiso sokuba baza kusebenza nzima bezilungiselela iimviwo zokuphela konyaka kwaye baza kuphumelela bonke. Sizimisele kakhulu and sinethemba lokuba 100% sizawumenza because nantsika iitishara zethu sizenza iitshomi zethu kwaye siyakwazi ukubana xa khona into esiyidingayo sikhawuleze siyifumane kwangelo xesha, and sinethemba lokuba sisazi ukuba isikolo sethu 100% yinto yayo. Uthi sosuka kwagrade 11 ube soyazi uba okay kwagrade 12 vele 100% seyinto yethu thinathi. Kwiziphumo zonyaka ophelileyo, iHilltown iphumelele ngama-93% besuka kwikhulu leepesenti kwiminyaka emibini eyandulela lo uphelileyo. Inqununu yesi sikolo uSintu Jaxa uthi baza kulwela ukubuyela kwakhona kwikhulu leepesenti kulo nyaka. I-culture yethu is that asinamntana ongena eklasini esingenawo njongo zoba aphume, apase. That's what I'm trying to say. So now this year it's 100%, 80% bachelor pass. As much as we fall off last year because that was a target, 100% and with 80% bachelor pass. This year we want to up, if we can go maybe to 30 distinctions next year, and 80% bachelor pass, 80% and 100% quantity. So that's a commitment I'm making as a school. Isebe lezemfundo kwiphondo leMpuma Kapa lenze isithembiso sokuba liza kuxhasa abafundi ngokubanika izixhobo ezifana nee-tablets ukuncedisa kwizifundo zabo. Ndinguyamkela Mtshiyo, kwiindaba ze-NPK kwaMgqoma.